أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم امين يا رب العالمين. وبعد، قال kata Syekh Sa'aduddin di dalam syarah Aqaid. Qaul inilah yang dipilih oleh Syekh Abu Mansur dari kerana tasdik yang di dalam hati itu sungguh pun ia hakikat iman, tetapi adalah ia batin tersembunyi. Maka tak dapat tiada baginya daripada ada alamat yang menunjukkan ia atasnya, iaitu iqrar dengan dua kalimah syahadah, supaya diperlakukan atasnya segala hukum Islam di dalam dunia. Maka atas qaul ini, barang siapa ada di dalam hatinya tasdik akan yang tersebut itu, dan ada pada lidahnya ikrar dengan dua kalimah syahadah, maka orang itu mukmin ia pada batin, yakni pada pengetahuan Allah Subhanahu wa taala, kerana diperoleh hakikat iman, iaitu tasdik. Dan mukmin pula ia pada zahir, yakni pada pengetahuan manusia, kerana ada baginya alamat, iaitu iqrar. Maka diperlakukanlah atasnya segala hukum Islam di dalam dunia, yakni sah dinikahkan ia dengan orang Islam, dan sah jadi imam sembahyang, dan dimakan sembelihannya, dan disembahyangkan atasnya apabila mati ia, dan ditanam ia pada tempat kubur orang Islam, dan diwaris oleh kerabatnya yang Islam, dan barang sebagainya daripada segala hukum Islam. Okey, kita sambung lagi pengajian kitab kita Tuhfatur Raghibin ala Tahqiqil Iman. Kitab Tuhfatur Raghibin ini pada ilmu tahqiq iman, ilmu mentahqiqkan iman. Jadi kita faham dah yang dikatakan tahqiq itu apa, ya. Okey. Yang keduanya kita sudah belajar berkenaan dengan di keadaan apa iman kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu kita belajar, ya. Ataupun permulaan kepada iman kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita perlu mempunyai kefahaman bahawa
iman kita itu diterima sekiranya kita memenuhi ataupun menepati tuntutan-tuntutannya. Ya. Nah, di sana membawa maksud tidak cukup dengan kita merasakan, tidak cukup dengan kita mengaku sebagai orang yang beriman, ya, melainkan syarat-syaratnya dipenuhi. Begitu kan? Nah, kemudian penerimaan terhadap iman itu, nah ada posisi-posisinya, ya, ada tahap-tahapnya, ada tempat-tempatnya seperti mana yang telah kita bincangkan. Ya, secara kesimpulan bahwa iman kita diterima sekurang-kurangnya kita berada di posisi basit. Nah, itu jelas sudah, sangat jelas. Di mana basit itu membawa maksud kita jahil, tetapi kita menyedari kejahilan kita, ya, dan kita bersedia untuk belajar, ya kan, jahil basit. Nah, sekurang-kurangnya itulah posisi iman kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan keluar daripada posisi itu, maka iman kita tidak diterima oleh Allah SWT, sekalipun kita mengaku kita beriman, sekalipun kita merasakan kita beriman. Nah, jadi secara jelas, berdasarkan kepada kajian kitab ini, ya, secara jelas iman itu bermula dengan kita berada di posisinya adalah jahil basit, ya, keadaannya adalah sedar, ya, sedar yang kita tidak tahu, ya, sedar yang kita tidak tahu apa yang kita perlu tahu. Nah, itu, ya, kita sebut dalam bentuk analogi begitu. Oke, seterusnya kita pun belajar sudah berkaitan dengan kedudukan dua kalimah syahadah. Kenapa? Kerana kebanyakan umat Islam pada hari ini meletakkan ukuran iman pada ucapan dua kalimah syahadah. Nah, asal saja boleh mengucapkan dua kalimah syahadah, nah mereka merasakan mereka beriman. Ya kan? Nah, itu menjadi apa? Itu menjadi fahaman kebanyakan umat Islam. Nah, kita tidak tahu sejak bila bermulanya. Nah, kita sedar sekarang kebanyakannya berpegang begitu. Nah, asal saja mengucap dua kalimah syahadah, tahu mengucap dua kalimah syahadah, pandai mengucapkan dua kalimah syahadah, nah, mereka merasakan mereka beriman. Padahal, ya, fakta yang paling jelas kita belajar, ucapan dua kalimah syahadah bukan ukuran kepada iman. Ya. Ucapan dua kalimah syahadah bukan ukuran kepada iman. Nah, jika bukan ukuran, ucapan dua kalimah syahadah itu menjadi apa? Nah, jawabnya, ucapan dua kalimah syahadah itu menjadi syarat kepada mana-mana individu yang mau melakukan perintah Islam ke atas dirinya maupun orang lain melakukan perintah Islam ke atas dirinya. Nah, itu jelas, ya. Jelas sudah. Nanti kita apa, ya? Nanti kita strukturkan. Oke? Kita strukturkan apa? Kita strukturkan sudah bahwa ahli sunnah wal jamaah, ya, ini dipanggil apa? Dipanggil declaration, deklarasi, ya, ataupun keputusan ulama ahli sunnah wal jamaah, ya, ASWJ yang kita pakai sekarang. Nah, iman itu dikatakan muktamadnya adalah tasdik hati. Nah, itu muktamadnya, ya, ini muktamadnya. Kemudian dicampur lagi satu, iqrar lidah, ya. Nah, walaupun iqrar lidah ini adalah syarat untuk melakukan hukum
Islam ke atas dirinya atau orang melakukan kepadanya. Nah, begitu saja. Okey. Nah, ini apa? Ini satu maklumat asas. Satu maklumat asas supaya nanti kita tahu membezakan. Supaya kita tahu membezakan mana yang menjadi tuntutan iman, mana yang menjadi tuntutan Islam, mana yang menjadi tuntutan ihsan dari sudut pandang keimanan. Ya. Dari sudut pandang keimanan. Kenapa? Karena kita tidak akan keluar daripada konsep ini. Iman, Islam, ihsan. Nah, kita tidak akan keluar daripada konsep ini. Nah, inilah diri kita, inilah kita, inilah diri kita. Nah, berarti tasdik ini bagi menyempurnakan urusan ini. Apabila urusan itu sempurna, nah kita mau menjalankan tuntutan iman. Ketika kita mau menjalankan tuntutan iman, disitulah ikrar. Ya, disitulah ikrar menjadi punca, ikrar menjadi asas. Ya, nah sampai nanti kita menjalankan ihsan. Nah, ini tuntutan atas sifat manusia dengan manusia, manusia dengan makhluk yang lain. Okey, yang penting kita melihat bahawa tidak akan terpisah iman, Islam dan ihsan. Nah, sekarang kita sedang bercakap tentang hakikat iman. Nah, hakikat iman itu bukan duduk di lidah. Hakikat iman itu bukan duduk di percakapan, tapi hakikat iman itu berada di tasdik pada hatimu. Nah, itu kan, berada di tasdik pada hati kita. Nah, itu hakikat iman. Nanti ikrar dengan lidah. Nah, ikrar dengan lidah itu bukan hakikat. Nah, itu syarat untuk melakukan perintah-perintah Islam. Kenapa? Kerana dalam perintah iman itu ada perintah Islam. Dalam perintah Islam itu ada perintah ihsan. Nah, kerana itulah ya, kita sebutkan bahawa akidah bagi iman, ibadah bagi Islam dan adab ya bagi ihsan ini bercampur menjadikan kita ini sebagai mukminin, muslimin, muhsinin yang telah kita sebut di dalam Fathur Rahman. Ya. Jadi gabungan ini ya perlu kepada gabungan. Tidak memadai akidah saja. Nah, ada perintah akidah, ada perintah ibadah dan ada perintah adab yang tergabung sekali di dalam kehidupan kita. Ya. Nah, walaupun begitu, dari segi ilmiahnya kita perlu memahami satu persatu supaya kita tidak mencampur adukkan ya, pemahaman kita. Jelas ya? Okey. Nah, itu kita belajar. Sudah. Nah, malam ini kita sambung lagi kata musannif rahimahullah ta'ala. Jadi terus kita kepada qaul. Kata Syekh Sa'iduddin. Siapa Syekh Sa'iduddin? Syekh Sa'iduddin adalah salah seorang ulama besar di dalam Ahlussunnah wal Jamaah ya, dalam bidang akidah. Ya, dalam bidang akidah, dalam ilmu akidah. Ya, kan? Dan dia juga adalah salah seorang ulama panutan. Ulama panutan, wali tidak ingat tahunnya, tetapi kurang lebih pada tahun 800 ke 900 Hijrah. Dia seangkatan dengan Allahumma salli ala siapa ya? Hadis Ibnu Hajar Asqalani rahimahullah ta'ala. Ya, seangkatan. Imam Nawawi, Imam Ibn Hajar, nah, kerana pada tahun 700 hingga 900 Hijrah, nah di sana berlaku satu ijtihad di kalangan ulama muslimin pada menetapkan dipanggil apa ya? Pada menetapkan Amirul Mukminin dalam bidang-bidang ilmu. Ya. Pada menetapkan, nah istilahnya Amirul Mukminin. Ada yang menggunakan pada menetapkan istilah khalifah dalam bidang-bidang ilmu. Ya. Nah, sampai Ibnu Hajar Asqalani digelar Amirul Mukminin dalam bidang hadis. Ya. Imam Nawawi digelar Amirul Mukminin dalam bidang fiqh Syafi'i.
Dan begitu juga Syekh Sa'iduddin digelarkan Amirul Mukminin dalam bidang ilmu akidah. Dan ketika itu memang banyak ya para ulama menetapkan kenapa, antara alasannya nanti supaya umat di belakang hari boleh merujuk sekurang-kurangnya sampai kepada mereka ya, dan di sana tidak ada penyelewengan ya. Maksudnya adalah umat di kemudian hari. Nah, umat di kemudian hari tentu kita. Nah, kita boleh melihat kepada, kita boleh merujuk kepada mereka-mereka ini. Kita boleh panut dari ke atas mereka-mereka ini. Kan kalau mau merujuk kepada semua orang, nah belum tentu kan. Jadi kita panut kepada, contoh kita panut kepada seorang ulama. Ulama ini panut. Nah, akhirnya sampai kepada Imam Nawawi, sampai kepada Ibnu Hajar Asqalani, sampai kepada Sa'iduddin, sampai kepada siapa-siapa. Nah, sekurang-kurangnya sampai di situ kita faham dan kita tahu masih lagi bersih dan sempurna ijtihadnya. Jelas ya? Nah, itu maksudnya. Jadi para ulama memang bersikap begitu. Ya, pada satu fasa mereka menetapkan siapa Amirul Mukminin. Kemudian datang satu fasa yang lain, siapa Amirul Mukminin. Ya. Kemudian datang satu fasa yang lain, siapa Amirul Mukmininnya, supaya kita tidak tersasar. Tahu gak? Macam kita mau pergi ke hutan juga, Pak. Sampai di sini tahu sudah kita, berapa jauh lagi. Sampai di sini tahu sudah kita, sampai sini tahu sudah, begitu. Ya. Nah, ini bagian daripada apa ya? Para ulama cuba untuk menyelamatkan disiplin ilmu. Nah, walaupun di celah-celah sana kelang kabut jadinya. Kan? Ibnu Taimiyah pada tahun 721-28 Hijriah. Nah, dia pun kelang kabut ketika itu. Ya, kemudian datang pula fiqh Daud Az-Zawahiri. Nah, dia pun kelang kabut juga, fiqh Mu'tazilah itu. Kelang kabut jadinya semua. Jadi fiqhnya apa yang zahir saja. Ya kan? Jadi kalau kentut tidak perlu ambil wuduk, perlu basuh punggung. Nah, wuduk tetap ada bilangnya. Ini kan? Itu Daud Az-Zawahiri. Nah, muncul apa ya? Muncul ilmu akidah yang celaru, keliru, muncul ilmu fiqh yang keliru dan ilmu adab yang keliru ketika itu. Paham enggak? Nah, disitulah kenapa para ulama menetapkan panutan-panutan daripada satu fasa kepada satu fasa. Nah, jadi Syekh Sa'iduddin ini antara yang diangkat sebagai Amirul Mukminin dan panutan. Ya. Walid jarang jumpa nama ini di dalam kitab-kitab Melayu, jarang jumpa. Tapi Walid terjumpa nama ini di dalam kitab yang kami mengaji dalam bahasa Urdu di Pakistan. Nah, Syekh kami menceritakan seperti Walid ceritakan tadi. Ya. Nah, jadi kalau kita keliru misalnya, zaman kita keliru, tengok ini keliru, tengok itu keliru, tengok itu keliru. Nah, kita terus kepada Ibnu Hajar Asqalani dalam bidang hadis. Terus kepada siapa dalam bidang tafsir. Terus kepada Imam Nawawi dalam bidang fiqh. Terus kepada siapa-siapa yang telah telah diangkat sebagai panutan. Paham tak? Nah, itu bentuknya. Nah, Syekh Sa'iduddin adalah salah seorang panutan dalam bidang ilmu akidah. Okey. Jadi katanya Syekh Sa'iduddin dia menyebut di mana? Di dalam Syarah Aqaid. Nah, dia pun menulis kitab. Dia pun mengarang kitab, menulis kitab Aqaid. Nah, Aqaid jamak daripada akidah. Aqaid jamak taksir ya. Aqaid nah artinya pegangan-pegangan. Nah, kalau akidah itu diterjemahkan dengan pegangan, nah aqaid bacaan jamak itu, bacaan plural. Nah, disebut pegangan-pegangan. Nah, dalam kitab Syarah Aqaid ini Syekh Sa'iduddin menerangkan, mensyarahkan tentang akidah-akidah yang yang bermunculan pada ketika itu. Nah, dalam arti kata yang lain, perbincangan tentang akidah ini bukan perkara baru. Ya. Bahkan kalau kita teliti sejarahnya, bermula daripada zaman Imam Abu Hanifah lagi sudah. Ya. Pada zaman Imam Abu Hanifah. Nah, kenapa kita sebut zaman Imam Abu Hanifah padahal zaman sebelumnya ada kan?
Nah, wajar saja untuk kita menyebutkan zaman sebelumnya. Ketika itu muncul sudah Syiah apabila mereka menguasai kerajaan Fatimiyah di Mesir. Nah, itu kerajaan Syiah. Nah, mereka berleluasa menyebarkan Syiah. Ya. Ketika itu berleluasa, bermacam-macam mazhab Syiah bermunculan. Syiah Ghulat, Syiah itu, Syiah ini. Dan yang paling masyhur di kalangan Syiah adalah Syiah Ismailiyah Batiniyah. Nah, pada ketika itu. Ya. Nah, ini berarti para ulama Ahlussunnah wal Jamaah bangun mendebatkan fahaman-fahaman yang bermunculan. Nah, bukan baru. Sudah barang tentu zaman apa ya? Zaman tabi'in, zaman sahabat sudah ada. Nah, tetapi tidak dibukukan. Dibukukan. Kemudian pada zaman Imam Abu Hanifah. Nah, Imam Abu Hanifah itu kan lahirnya pada tahun 80 Hijrah, gitu kan? Wafatnya 150 Hijrah. Daripada baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, Imam Abu Hanifah sudah membincangkan tentang aqaid ini, tentang akidah ini di dalam kitabnya yang sangat masyhur dengan nama Al-Fiqhul Akbar, ya, lil Imam Abu Hanifah, Al-Fiqhul Akbar. Nah, kemudian masyarakat umat ketika itu selain daripada merujuk kepada imam-imam yang ada, nah mereka berpegang dengan Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala, ya, dalam hal akidah, dan berpegang dengan para ulama yang berpegang dengan Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala. Dan kita semua belajar sudah daripada fakta sejarah, Imam Abu Hanifah adalah muridnya Imam Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala, ya kan? Nah, pada ketika itu muncul sudah Mu'tazilah. Nah, ya kan? Belajar sudah sejarahnya. Ya, apa hujjah untuk kita mengatakan muncul sudah Mu'tazilah ketika itu? Apa hujjahnya? Sila. Apa cerita yang kau ada dengan persoalan yang Walid kemukakan? Mu'tazilah bermunculan, sudah muncul ketika itu. Mesti ada ceritanya kan yang menunjukkan. Nah, melamun saja kamu orang. Mimi. Tahu tidak tahu? Tidak tahu. Fas. Tidak tahu. Lina. Tidak tahu. Faraizati. Tidak tahu. Mama. Tidak tahu juga. Bukankah? Ya. Dari satu hal. Nah, lebih masyhur daripada dari adalah Wasil bin Atha. Ini kan? Pengasas Mu'tazilah sendiri, pelopor Mu'tazilah sendiri, betul? Nah, cerita itu semua orang belajar kan? Semua orang, ku cerita sudah kamu orang. Baling botol ini baru tahu. Baling botol kan? Letih buat cerita kamu orang lupa saja. Wasil bin Atha yang menjadi pelopor kepada Mu'tazilah itu sendiri adalah muridnya kepada Imam Hasan Al-Basri. Betul? Nah, itu antara fakta yang paling jelas untuk menunjukkan bahawa muncul sudah fahaman-fahaman akidah yang menyeleweng daripada Al-Quran dan Sunnah. Ya kan? Abu Hanifah antara pelopor awal. Padahal banyak, ramai lagi. Tetapi Abu Hanifah lah yang membukukan, ya, yang menulis pandangan-pandangan, kritik-kritik, bantahan-bantahan beliau terhadap Mu'tazilah di atas kertas. Ada yang mengatakan di atas kulit kambing, tulisnya itu. Nah, dengan dinamakan dengan Al-Fiqhul Akbar. Nah, kemudian
para umat kemudian berpegang dengan apa yang ditulis oleh Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala. Sehingga muncullah pelopor ahli sunnah wal jamaah. Dua orang itu, pertama adalah Imam Abu Hasan al-Asy'ari rahimahullah ta'ala dan Imam Abu Mansur Maturidi rahimahullah ta'ala. Nah, artinya apa? Artinya Imam Abu Hasan al-Asy'ari rahimahullah ta'ala dan Imam Abu Mansur meneruskan legasi ilmu Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala. Betul? Jelas ya? Nah, kemudian Imam Abu Hanifah itu sendiri, dia berada di dalam klasifikasi salaf. Berarti Imam Abu Hasan al-Asy'ari, Imam Abu Mansur Maturidi meneruskan legasi salaf. Nah, ini kita perlu tegas ya, perlu faham. Kerana kelompok-kelompok Wahabi ini nanti mereka mendakwakan bahawa mereka membawa akidah salaf. Asy'ariyah sesat, Maturidi sesat. Hanya saja mereka tidak tergamak untuk mengatakan Abu Hanifah itu sesat. Ya. Tetapi dari segi pandangan, nah mereka tetap menyesatkan. Walaupun Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala. Nah, mereka mendakwa mereka membawa salaf, mereka membawa akidah salaf. Siapa salaf? Salaf sudah tentu tabi'in, sahabat dan tabi'in. Nah, itu diklasifikasikan sebagai salaf. Nah, orang yang paling dekat dengan sahabat yang termaktub namanya adalah Imam Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala. Bahkan dia dijolokkan dengan pintu antara sahabat dengan tabi'in. Nah, ternyata Abu Hanifah adalah salaf. Imam Malik adalah salaf, Imam Syafi'i adalah salaf. Ada kan? Dan para ulama yang ada pada ketika itu termasuk Ibnu Mubarak dan banyak lagi. Nah, mereka adalah salaf. Lalu Wahabi mendakwakan mereka membawa akidah salaf. Mereka membawa akidah salaf yang mana? Ya kan? Nah, kalau betul salaf, nah mereka Asy'ariyah, mereka Maturidi. Kenapa? Karena Asy'ariyah dengan Maturidi meneruskan legasi Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala dan para ulama ketika itu. Jelas? Nah, ini berarti kita yang melihat, merujuk, memegang pandangan ijtihadnya Imam Abu Hasan al-Asy'ari, Imam Abu Mansur Maturidi, itulah salaf. Hanya saja perbedaan kerana kita berada di ketika-ketika khalaf. Ya, khalaf tidak bermaksud ulamanya saja. Khalaf bermaksud ummah ketika itu sudah mengemukakan persoalan-persoalan yang perlu dijawab. Ummah pada ketika itu sudah mengemukakan persoalan-persoalan termasuk pada ayat-ayat mutasyabihat. Ummah ketika itu maukan jawapan apa yang perlu dikata, apa yang perlu diterjemahkan, apa yang perlu disebut kepada ayat-ayat mutasyabihat ataupun perkataan-perkataan mutasyabihat terkait dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, mungkin pada satu masa tidak perlu diterjemahkan. Nah, Allah saja yang tahu maknanya. Kenapa? Karena umat ketika itu kritisnya, ya, pemikiran kritisnya belum kuat. Nah, boleh jadi begitu kan? Tapi satu generasi kemudian, nah, pemikiran kritis umat menjadi kuat. Nah, tanya saja macam mana tangan Allah, macam tangan kita kah? Nah, bertanya-tanya saja. Macam mana mata Allah, macam mata kita kah? Nah, ketika umat bertanya-tanya begitu, para ulama yang awalnya berpegang dengan salaf, para ulama yang awalnya bersikap seperti sikapnya salaf, terpaksa mengubah sikap. Ya. Nah, para ulama menjawab supaya umat tidak keliru. Nah, mereka menjawabnya bahwa tangan Allah itu adalah kuasa Allah Subhanahu wa taala, qudrah kepada Allah. Bahwa wajah Allah Subhanahu wa taala itu adalah ilmunya. Bahwa itu, bahwa ini, bahwa itu, bahwa ini, terjemahan-terjemahan diberikan. Sekira-kira terjemahan itu tidak sedikit pun mengurangkan kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Nah, begitu. Ya. Oleh harap kamu orang paham itu. Berkali-kali sudah boleh cerita ini. Nah, nanti Sheila akan jadi alimah dalam usuluddin. Alimah apa kalau hal begini tidak tahu? Jadi ambil tahu. Ya. Mimi alimah juga dalam ilmu usuluddin. Alimah apa Mimi?
Kemunculan Mu'tazilah itu bila pun kau tidak tahu. Fas alimah dalam bidang cantik-cantik ini. Macam mana mau kasih pipi merah. Itu dia bidang itu. Bukan susah Bapak. Letak hantu ya. Letak hantu pada kau yang suka cantik-cantik itu kan. Nah, boleh fahamkah contoh itu? Okey. Jadi itu adalah pendirian ya. Apapun keadaan Walid cakap tadi, itu adalah pendirian prinsip Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, jadi mudah-mudahan tidak ada yang menggugat ya. Tidak ada yang menggugat kefahaman kita tentang sejarah dan pegangan Ahlussunnah wal Jamaah itu sendiri ya. Nah, secara mu'tamadnya Walid sebut di sini bahawa pegangan Ahlussunnah wal Jamaah itu adalah pegangan salaf. Itu secara mu'tamadnya. Pegangan Ahlussunnah wal Jamaah adalah pegangan salaf, adalah pegangan sahabat, adalah pegangan yang diajarkan oleh baginda Nabi SAW. Nah, apapun yang nanti menggugat dan sebagainya, nah itulah pegangannya. Okey? Nah, jadi kita teruskan. Kenapa terjadinya? Itu yang saya sebut tadi ni. Terjadinya khalaf itu kerana umat, apa ya kita sebut bahasa mudah tadi, pemikiran kritis umat berkembang. Yes. Yes. Satu bahasa, kemudian Islam itu sudah tersebar meluas sampai kepada ajam. Nah, orang-orang ajam pun tertanya juga. Kan, yadullah itu apa? Kalau terjemah daripada Arab kepada ajam, yadullah itu makna tangan. Apakah Allah bertangan? Jadi pertanyaan-pertanyaan itu timbul. Itu yang kita katakan pemikiran kritis tadi itu. Kan? Dah ada pemikiran-pemikiran kritis waktu itu. Berserta dengan kemunculan fahaman-fahaman yang menyeleweng. Mu'tazilah, Qadariyah, Jabariyah di peringkat awal dah muncullah pada ketika itu. Jadi para ulama terpaksa bangun, walaupun berpegang dengan salah pada awalnya, terpaksa bangun membantah membantah terjemahan-terjemahan yang menyeleweng ini, membantah tafsiran-tafsiran yang menyeleweng ini. Ketika nak membantah tafsiran-tafsiran yang menyeleweng itu, pendekatan apa yang digunakan, metodologi apa yang digunakan, maka itulah munculnya metodologi ilmu kalam. Muncul metodologi kalam. Kalam dalam bahasa praktisnya adalah debat. Muncullah metodologi debat. Metodologi soalan begini, jawab begini, pandangan begini, counternya begini. Muncullah metodologi itu. Metodologi itulah yang disebut sebagai ilmu kalam. Walaupun secara prinsipnya adalah ilmu akidah, tapi diguna pakai sebagai metodologi mendebat kelompok-kelompok ataupun komuniti-komuniti menyeleweng yang muncul pada ketika itu. Ada 3 yang terbesar muncul pada peringkat awal. Apa? Lina, jangan bilang Walid tidak ajar. Ku ajar semua sudah. Kurotan kamu orang. Nah, sekurang-kurangnya ya, itu pendapatnya. Ada pendapat lain mengatakan pertama sekali adalah Qadariyah, pertama sekali adalah Murji'ah. Nah, itu yang kemudian Murji'ah terpecah menjadi 2, Murji'ah marhumah. Nah, itulah Ahlussunnah wal Jamaah. Ya, yang kedua Murji'ah mal'unah. Nah, itulah kemudian berkompromi dengan Mu'tazilah. Ya, pada ketika itu juga bermunculan Qadariyah, bermunculan Jabariyah. Nah, itu semua sudah diceritakan. Jangan ada yang tidak ingat. Siapa yang mau menjadi ahli dalam usuluddin, nah itu hal-hal yang perlu diingat. Nah, jika tidak ahli dalam usuluddin sekalipun, ingatlah apa salahnya. Itu ilmu kan.
Nah, Walid bukan ahli dalam, nah Walid memang keahliannya dalam usuluddin, tapi dalam hal fiqh pun Walid ingat, dalam hal, nah aku ingat semua hal, kan? Jadi kalau kita bercakap tentang alim, nah sekurang-kurangnya kita perlu begitu. Paham kami Mizi? Nah, nanti kita tambah lagi dengan bahasa Arabnya, dengan nahmunya, dengan sarafnya, supaya terjemahan kita menjadi betul, menjadi benar. Ya, ada kalanya kita perlu merujuk kepada yang sudah ada. Ada kalanya kita sendiri perlu menerjemahkan dan menafsirkan. Nah, begitu. Ya, jelas ya? Mizi, belajar kasih betul, Pak. Jangan pikir mau pulang saja. Jul, mau pulang enggak? Cakap kasih betul, Pak Jul. Kalau mau pulang, aku kasih tiket kapal terbang. Betul sudah sekarang. Aku kasih semua siapa yang mau pulang. Ha? Kau mau kafas? Okey. Nah, jadi itu Maknanya selesai persoalan itu tadi Makcik ya? Okey. Nah, pemikiran kritis, nah itu istilah akademik ya. Nah, sampai sekarang pemikiran itu tetap kritis semua orang. Benar kan? Nah, semua tetap kritis. Ada yang kritis sampai-sampai, oh tidak boleh diterjemahkan Allah bertangan begitu begini, tidak boleh. Lalu, nah kita kena serahkan ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, seolah-olah patah balik kepada salaf, seolah-olah. Padahal merapu. Benar kan? Salaf kedua adalah Imam Ahmad Ibn Hanbal. Imam Ahmad Ibn Hanbal ketika dia menjadi seorang mujtahid, nah dia kembali menyandarkan ijtihadnya kepada salaf Imam Ahmad Ibn Hanbal. Tetapi ijtihadnya tidak berkembang melainkan sekitar tanah Arab saja. Ya. Nah, dalam arti kata yang mudah, ijtihad Imam Ahmad Ibn Hanbal dalam soal akidah tidak disepakati oleh majoriti ulama. Nah, kesesuaiannya di Jazirah Arab saja. Nah, kemudian datang Wahabi. Nah, Wahabi menutup ataupun Wahabi over apa kita panggil ya? Overlapping. Ya. Overlapping ke atas. Overlapping apa meliputi ya, overlapping, meliputi ke atas Ahmad Ibn Hanbal, salafnya Ahmad Ibn Hanbal. Nah, mereka menonjolkan akidah Wahabi ya, dan mengklaimkan sebagai itulah akidah Imam Ahmad Ibn Hanbal. Nah, pembohongan di situ kan. Okey. Nah, sekarang kita masuk kepada qaul ini. Kata Syekh Sa'iduddin di dalam Syarah Aqaid. Nah, Syarah Aqaid itu kitabnya ya. Nah, Walid pun tidak pernah baca. Macam mana cerita pun tidak tahu. Nah, kami dibentangkan namanya, kami dibentangkan siapa dia, kami dibentangkan kitab Syarah Aqaid itu, apa ceritanya, apa isu di dalamnya. Nah, jadi seperti yang disebutkan tadi, Syekh Sa'iduddin membincangkan tentang akidah-akidah yang benar dan akidah-akidah yang salah. Nah, dia membincangkan akidah Mu'tazilah bagaimana, dia membincangkan akidah Murji'ah Mal'unah bagaimana, dia membincangkan akidah Qadariyah macam mana, bagaimana, dia membincangkan akidah Jabariyah macam mana. Jadi kesimpulannya, dia memutuskan bahawa akidah yang benar adalah akidah Asy'ariyah dengan Maturidi. Ya, akidah yang benar, akidah yang tidak bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah, ya, disandarkan kepada Asy'ariyah dengan Maturidi. Nah, nanti timbul pertanyaan, kenapa akidah Asy'ariyah Maturidi? Bukan akidah Rasulullah kan? Ya, kalau akidah Asy'ariyah Maturidi itu adalah akidah salaf. Akidah salaf adalah akidah sahabat. Akidah sahabat adalah akidah Rasulullah SAW. Semestinya begitu, ya. Cuma disandarkan. Disandarkan kenapa? Nah, itu menjadi apa ya? Menjadi tabi'i, ya, menjadi tabiat. Setiap sesuatu mesti disandarkan, betul kan? Nah, air disandarkan kepada mineral, padahal air juga kan? Nah, ini air mineral. Nah, air dalam kolah itu pun air juga. Kenapa tidak diminum seperti air mineral? Nampak? Jadi ini disandarkan kepada mineral. Nah, ketika itu lain jadinya. Yang di dalam kolah itu
itu disandarkan kepada pahit. Nah, lain jadinya. Betul kan? Bukan setakat lain, bahkan nilainya juga berbeza. Nah, begitu. Jelas ya? Nah, ketika disandarkan kepada Imam Abu Hasan Asy'ari, nilai ilmunya berbeza dengan disandarkan kepada Walid. Paham enggak? Jelas ya? Ketika disandarkan kepada Imam Syafi'i, nilai ilmunya menjadi berbeza jika disandarkan kepada Fas. Nah, itu contoh mudah kan? Jika disandarkan kepada siapa-siapa yang berotoriti, ya, disepakati oleh ulama bahwa dia adalah ilmuannya, nah ketika itu nilai ilmu itu, nilai ijtihad itu menjadi kuat. Betul? Nah, itu saja. Jadi kalau disebut akidah Asy'ariyah, akidah Maturidi, akidah Ahlussunnah wal Jamaah, nah itu bukan sesuatu yang asing daripada baginda Nabi SAW. Jelas ya? Nah, jadi kalau mau cari akidah baginda Nabi adalah akidah Islam. Misalnya kita sebut begitu. Ya. Jadi kalau semua mau disebut sebagai Islam susah juga kan? Susah kan, Mizi? Nah, kau tunjuk di sebuah kereta di mana Islamnya? Sebuah kereta, di mana Islamnya? Tayar kah? Enjinnya kah? Apa yang Islam di kereta? Maka kita akan menjawab tuannya, betul? Pemandunya. Kan? Yang lain itu tidak, yang lain itu akan mengikut tuannya, akan mengikut pemandunya, betul? Nah, sama saja, Pak. Tidak perlu kita menonjolkan apa. Cukup yang kita berpegang itu apa. Nah, yang lain mengikut saja. Betul kan? Paham? No, kamu orang masih lagi terlalu awal untuk sampai kepada konsep falsafah dalam ilmu. Nah, tapi walau bagaimanapun Walid cuba-cuba sudah sekarang. Okey, terus. Jadi katanya, kata Syekh Sa'iduddin, nah Walid sebut sudah, dia adalah panutannya. Para ulama pada ketika itu menonjolkan dia. Nah, para ulama menonjolkan dia pun ada sebabnya, gitu kan? Ada syarat-syaratnya. Bukan sebarang orang boleh dilontarkan sebagai mujtahid. Macam sekarang juga kan? Nah, kalau di Pakistan sana dia punya strukturnya adalah struktur keilmuan Islam ya. Ini struktur keilmuan Islam. Nah, cerita sebagai maklumat tambahan. Struktur keilmuan Islam kalau di sebelah Pakistan, India, sebelah sana, kita ambil saja. Termasuk sampai kepada Afrika Selatan, sampai kepada Afrika ya. Strukturnya Maulvi, dipanggil Maulawi. Nah, itu sebutan kita ya. Kalau sebutan Pakistan Maulavi. Ya. Kemudian Maulana. Ya. Kemudian Mufti. Nah, ini sebagai maklumat saja. Itu sebutan. Sebutan ini mewakili tahap keilmuan. Okey? Nah, kalau kita di sini ustaz. Kedua, apa kita panggil? Tok guru. Betul kan? Ketiga, nah kita pun tidak tahu kan? Tok bomu. Kau merapu. Mana ada? Okey. Nah, kita pun tidak tahu. Kita mungkin sini kita panggil syekh saja kot. Ya, mungkin begitu kan? Nah, syekh ini kebanyakan pakai di Arab. Ya, di Arab dia ada strukturnya. Jadi kita melihat sisi-sisi. Nah, ini gambaran-gambaran untuk menunjukkan tahap. Nah, siapa ahli ijtihad itu? Ahli ijtihad itu apabila mufti, apabila syekh sepakat menunjukkan seseorang. Tahu tak? Nah, mufti-mufti seluruh Malaysia. Kecuali Perlis saja. Nah, Perlis Walid tidak pakai langsung. Hidup sampai mati pun Walid tidak mau. Nah, jujur saja. Nah, katakan mufti-mufti seluruh Malaysia sepakat menunjukkan, menabalkan seseorang yang namanya Mizi sebagai orang yang layak berijtihad. Nah, maka ketika itu Mizi akan diangkat, ditabalkan sebagai panutan ilmu. Faham tak? Nah, begitu. Itu adalah bagian daripada metod
para ulama kita ahli sunnah wal jamaah, ya, bagi menjaga keilmuan. Itu contoh. Nah, yang ini masih di bawah. Tahukah? Jelas ya? Nah, jadi apa yang mempengaruhi kedudukan ini? Banyak. Pertama ilmu, kedua seniority. Seniority apa ya? Cakap Melayu apa? Seniority, cakap Melayu apa dah? Veteran. Yalah, veteran pun boleh. Nah, kerana di situ dia ada pengalaman dia dan sebagainya yang mempengaruhi. Ya, paham tak? Itu bilang seniority. Jadi orang yang berada di sini sudah tentu keilmuannya melebihi Tok Guru yang kita sebutkan tadi. Nah, ini kita ya, ini kita Melayu. Tok Guru kita panggil. Di sana. Nah, ini keadaan. Sekarang dunia sudah berubah kerana manusia cenderung kepada sistem barat. Nah, sistem barat datang dengan pertama sekali degree. Ya. Kemudian kedua dipanggil apa? Sarjana. Postgraduate ni. Dan ketiga dipanggil PhD. Doktor. Ya kan? Doktor di sini. Nah, itu. Sama saja kan? Konsepnya sama saja. Nah, nanti doktor-doktor PhD ini akan sepakat untuk mengangkat satu profesor. Ya, pada bidang-bidang tertentu. Nah, nanti bidang apa? Katakan PhD dalam bidang usuluddin, katakan. Nanti mereka sepakat untuk mengangkat satu profesor dalam bidang usuluddin. Nah, profesor di sini. Nah, itu sekarang sama saja. Metodnya adalah sama. Boleh paham enggak? Nah, itulah bentuknya. Paham, Jul? Saja ini maklumat tambahan ya. Bukan penting untuk pengajian kita, tetapi maklumat tambahan ini membantu kita untuk melihat siapa yang kita jadikan sebagai rujukan. Nah, itu penting. Ya kan? Nanti kau mau jadikan sebagai rujukan. Nah, kalau rujukan itu sekadar untuk melihat kepada contoh, melihat kepada pemahaman, nah itu mungkin boleh. Tetapi kalau melihat kepada fatwa yang kau mau sebarkan, kau mau sampaikan, nah kau tidak boleh melihat kepada yang di bawah-bawah ini. Kau tidak boleh melihat ustaz, kau tidak boleh melihat tok guru, kau perlu melihat syekhnya. Sama saja. Kau tidak boleh melihat maulana, kau perlu melihat muftinya. Tahukah? Nah, begitu. Nah, sebab itu Walid selalu katakan kepada kamu orang, jangan kau belajar kitab Hidayatus Sibyan, nanti kau menggunakan kitab Hidayatus Sibyan itu untuk mau kasih fatwa kepada orang. Paham enggak? Nah, ini hal-hal yang terjadi kepada siapa? Orang-orang yang mengaji pondok. Klasiknya. Nah, Walid pun datang dari sistem pondok. Nah, pertahan kitab ini bilang begini, kitab. Nah, itu sesuai dengan orang awam, bukan sesuai untuk ijtihad dengan tahap-tahap yang kita sebutkan. Okay? Nah, mana mungkin kau boleh berdebat dengan Syekh Mamizi? Kau ustaz pun belum. Nah, contohnya, faham tak? Nah, mana mungkin kau boleh seiringkan pendapat kau dengan tok guru misalnya? Kau ustaz pun belum. Nah, misalnya, begitu kan? Jadi jelas fakta itu. Okey, terus. Jadi kata Syekh Sa'iduddin, nah Syekh Sa'iduddin ini mujtahidin sudah diangkat oleh para ulama pada ketika itu dalam bidang akidah, seperti Imam Nawawi dalam bidang fiqh, Ibnu Hajar Asqalani dalam bidang hadis, gitu kan? Dalam bidang tafsir dan sebagainya. Okey, katanya qaul ai pandangan, pendapat, hujjah. Nah, itu qaul. Makna qaul. Ya, nantinya kita berjumpa dengan qaul. Kan banyak qaul. Ya, ahli-ahli ilmu akan menggunakan istilah qaul pada membincangkan sesuatu hal. Jadi qaul merujuk kepada makna pendapat, pandangan tertentu dari siapa-siapa. Tentang apa? Jadi dipanggil qaul. Lazimnya qaul adalah prinsip, ya.
sesuatu yang disebut qaul, nah ini lazimnya adalah prinsip. Nah, kalau qaul itu tentang akidah, nah itu menjadi prinsip daripada akidah. Ya, kalau qaul itu tentang ibadah, nah itu menjadi prinsip dalam fiqh. Atau qaul itu tentang adab, nah itu menjadi prinsip di dalam tasawuf. Disebut sebagai qaul. Nah, nanti kita berjumpa dalam fiqh. Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala ada qaul yang disebut sebagai qaul jadid, qaul qadim. Nah, ada perbezaannya qaul jadid dengan qaul qadim. Nah, kenapa ada perbezaan begitu? Nah, fiqh itu berdasarkan kepada persekitaran. Fiqh sentiasa berdasarkan kepada persekitaran. Nah, apabila berdasarkan kepada persekitaran, nah qaul itu nanti berubah. Ya. Nah, untung kita mazhab Syafi'i ada qaul jadid, ada qaul qadim. Qaul jadid adalah qaul ketika Imam Syafi'i berada di Mesir. Di Mesir kah? Di Mesir kan? Nah. Qaul qadim ketika Imam Syafi'i berada di Makkah Al-Mukarramah. Jadi suasana di Makkah itu lain, suasana di Mesir itu lain. Nah, sama saja kan? Kita di Malaysia ini lain, air banyak. Jadi tidak timbul persoalan kau mau tayamum saja. Tidak boleh, Pak. Kau tidak boleh semudah itu. Nah, kalau kau mau syok tayamum, kau kena pergi ke Mesir, kau kena pergi ke Pakistan, ke India sana, nah, baru syok tayamum, Pak. Kau naik kereta api saja, 4 hari, 5 hari mau ke sesuatu tempat. Sampai lubang hidung kau penuh dengan abu saja, dengan debu saja, tahu tak? Nah, jadi di sana perlu tayamum, istinjaknya dan sebagainya kan. Kau kencing saja, kau mau basuh dengan apa? No. Nampak tak? Nah, itulah keadaannya. Jadi ada pandangan yang mengatakan qaul qadim Imam Syafi'i mirip kepada Ibnu Hanbal dan Imam Malik, manakala qaul jadid Imam Syafi'i adalah berbeza. Nah, itu saja. Nah, itu tentang fiqh kan, oleh sebut saja. Okey. Qaul ya. Qaul inilah. Qaul inilah, qaul yang mana? Ni yang kita mau sebut ini. Bukan yang mau sebut, yang kita sebut sudah. Qaul inilah. Nah, rupanya yang telah kita sebut itu menjadi qaul. Ya. Yang telah kita sebutkan. Apa yang telah kita sebutkan? Tasdik di dalam hati itulah hakikat iman. Adapun ikrar dengan 2 kalimah syahadah, syarat pada melakukan hukum Islam di dalam dunia bagi diri sendiri maupun orang lain. Nah, itu saja. Nah, rupanya itulah qaul. Ya. Rupanya itulah qaul. Yang daripada qaul itulah kemudian dibahaskan. Nah, sisi lain itulah falsafahnya. Nah, Walid sebut tadi sudah, Walid akan menggunakan pendekatan falsafah sudah. Itulah falsafahnya. Daripada falsafah itu diperbincangkan, diperdebatkan menjadi disiplin ilmu. Paham tak? Nah, apa qaulnya kita tulis ya. Nah, ikut kalau ayatnya di dalam itu panjang, boleh ringkas-ringkaskan saja. Katanya iman, hakikat iman ya. Hakikat iman adalah tasdik dalam hati. Ya. Nah, kemudian katanya adapun ikrar dengan lidah bukan hakikat iman. Betul kan? Tetapi katanya ia menjadi syarat pada melakukan hukum Islam di dalam dunia. Nah, ayat begitu kan? Nah, okey. Inilah falsafah. Falsafah kepada perbincangan seterusnya tentang hakikat iman, tentang hakikat iman
yang memunculkan pandangan demi pandangan. Ya. Nah, kalau difahami falsafah ini, hakikat iman adalah tasdik. Nah, jelas sudah. Yang dikatakan hakikat iman itu adalah tasdik. Ini berarti selama mana tasdik ini tidak sempurna, berarti tidak mencapai hakikat iman. Betul kan? Nah, apabila tidak mencapai hakikat iman, andaiannya adalah kita perasan tentang kita beriman. Betul kan? Hakikat iman adalah tasdik. Hakikat iman adalah tasdik. Nah, ini. Nah, kita bertanya balik ya. Rantau tasdik itu apa, rantau? Nah, sekurang-kurangnya kita jelas. Tasdik itu adalah tambatan, simpulan, ikatan, ya, yang teguh pada hati. Nah, kalau kita majaskan, kalau kita mengambil majas kepada tambatan, simpulan, ikatan, itu adalah tali kan? Itu adalah tali. Nah, tasdik kita majaskan kepada tali. Untuk apa? Untuk menambat di hati kita. Dengan apa? Baru timbul persoalan. Dengan apa? Dengan hak-hak Allah Subhanahu wa Ta'ala yang benar. Betul kan? Hak-hak Allah Subhanahu wa Ta'ala yang benar. Hak Allah Subhanahu wa Ta'ala itu dilihat sisi pandang ilmu. Hak Allah Subhanahu wa Ta'ala dilihat tiga. Dilihat pada tiga hal. Ya. Hak Allah Subhanahu wa Ta'ala, hak Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi pandang ilmu, pada sisi pandang ilmu, pada sisi pandang ilmu dilihat pada tiga perkara. Ya, lihat pada tiga perkara. Apa itu? Satu, zat. Kedua, sifat. Dan ketiga, af'al. Nah, ini pengajian kita di dalam usuluddin, dalam ilmu tauhid. Zat, sifat, af'al. Nah, jadi tadi kita bercakap tentang tasdik. Tasdik adalah, majasnya adalah tali temali, ya, untuk ditambatkan sesuatu pada hati kita. Betul? Jadi hati kita ketika itu menjadi apa? Menjadi tempat tambat, menjadi tiang, menjadi tumang, ya, menjadi apa yang kita mau sebut? Menjadi tiang yang paling mudah kan? Menjadi tiang. Hati ketika itu menjadi tiang, tempat untuk menambat sesuatu. Ya kan? Nah, katakan ini talinya, katakan ini talinya, tasdik di sini, tasdik ya, tasdik di sini, ya. Jadi tasdik itu perlu menambat, perlu ditambat ini ya, zat, sifat, af'al Allah SWT. Nah, kemudian ditambat pada hati kita yang menjadi tiang. Ini hati kita ya, hati sifat. Begini Pak, hati kau. Ya, tasdik sebagai talinya. Zat, sifat, af'al Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini bagi Allah. Nanti ada Nabi di sana. Kan? Zat, sifat, af'al Allah. Ya, yang perlu ditambat bukan zat, sifat, af'al Allah Subhanahu wa Ta'ala saja. Nah, ini bagi Allah. Nanti kita belajar lagi. Ya, pelajaran kita sebut sudah. Kita perlu menambat juga. Ini Allah. Ya, yang pertama dan yang keduanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, kedua-dua ini perlu ditambat pada hati kita. Tambat di sini. Bukan tambat di sini, di sini. Ya, di sini. Sini jantung. Sini. Betul kan? Nah, jadi Walid tunjuk sampai begini supaya kamu orang paham. Tasdik itu adalah tali temalinya. Dengan tali temali itu kau tambat
zat, sifat, af'al Allah SWT, kesimpulannya disebut Allah, ya, dan Nabi SAW, Muhammad bin Abdullah, ya, tambat di hatimu. Nah, boleh faham tak begitu? Saya kira boleh faham, saya kira. Ha? Boleh? Betul? Kalau tanya balik, boleh? Tanya balik, tak boleh. Tengok. Awal lagi. Ha? Mizi? Okey kah? Jadi, tasdik di sini, posisinya. Hakikat iman adalah tasdik. Rupa-rupanya ini tasdiknya. Nah. Jelas ya? Kemudian, kau tambat pada zat Allah, sifat, af'al. Dan Nabi ini ilmu. Sisi lain kita sebut ini adalah ilmu. Mana mungkin kita tahu zat, sifat, af'al. Ya, begitu juga Nabi kita SAW tanpa ilmu. Nah, itu hakikatnya. Tetapi kita sebut secara spesifik. Nah, tambat di hati. Hakikat iman adalah tasdik dalam hati. Tasdik dalam hati. Ya, okey. Adapun ikrar dengan lidah, ikrar dua kalimah syahadah, itu kan? Adapun ikrar apa? Ikrar dua kalimah syahadah dengan lidah, ya, bukan hakikat. Oh, silap. Bukan hakikat iman. Nah, adapun ikrar dengan lidah bukan hakikat iman. Tetapi ia apa? Ia ikrar dengan lidah menjadi syarat pada melakukan hukum Islam di dalam dunia. Kan? Dalam dunia jua bilang di situ. Nah, falsafah ini menunjukkan kepada kita bahawa ucapan dua kalimah syahadah itu bukan apa ya? Bukan ukuran, bukan menunjukkan, bukan cerminan kepada iman, bukan. Nah, sebab itu sampai sekarang siapa pun boleh mengucapkan dua kalimah syahadah. Tahu tak? Siapapun. Ya. Nah, Walid ada satu kawan dengan satu orang Germany. Nah, Walid bilang dia, kau ucapkan dua kalimah syahadah. Nah, Walid ajar dia. Dia pun ucap voice asyhadu alla but dalam bentuk-bentuk Jermannya itu kan. Nah, itu tidak menjadikan dia beriman. Nah, Walid suruh dia, kau ucap yang ini, pergi cari satu orang menjadi saksi, kau ucap ini. Nah, Islam sudah dia. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Kan? Dan nanti dia orang terjemah dalam bahasa Jerman. Walid mana tahu kan? Nah, dia faham. Nah, jadi ucapan itu dia ucapkan pada seseorang, pada saksi-saksi tertentu. Nah, itu membolehkan dia melakukan hukum Islam dan orang lain melakukan hukum Islam kepadanya. Nah, itulah maksudnya. Menjadi syarat pada melakukan hukum Islam di dalam dunia. Ya kan? Nah, jadi secara jelas, perhatikan ya, secara jelas bahawa iman pada hakikat iman, bukan iman ya, hakikat iman pada dasarnya tidak ada kena mengena dengan mengucap dua kalimah syahadah pada dasarnya. Nah, nanti bagaimana ia kena mengena? Ia kena mengena kerana kita menjalankan adabul mukminin. Nah, kena mengenanya Islam, kena mengenanya ikrar, kena mengenanya Islam dengan iman, kena mengenanya ihsan dengan iman apabila kita menjalankan. Nah, di situ barulah wujud kena mengenanya. Jelas ya? Nah, itu beza. Maka sebab itu dalil-dalil yang banyak antaranya adalah Sahibul Badar. Ya, Sahibul Badar yang datang mengucap kepada Nabi, wahai Rasulullah, aku mau menurut berperang. Rasulullah jalan buat tidak tahu saja kepada dia. Apa namanya? Lupa sudah. Kan? Dia ikut Rasulullah. Wahai Rasulullah, aku mau berperang denganmu. Wahai Rasulullah, aku mau berperang denganmu, Rasulullah. Apakah kau Islam? Nabi bilang tidak. Nah, justru bagaimana kau mau berperang dengan kami? Nah, dia pun turun. Ada pendapat mengatakan dia turun daripada kudanya, ada pendapat mengatakan dia di atas kuda begitu saja. Nah, terus dia mengucap asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasulullah. Nah, wahai Rasulullah, aku bersaksi tidak ada Tuhan yang kusembah melainkan Allah dan kau adalah Rasulullah. Berperang dia, mati, syahid dia, mati. Nah, ketika mati dia, sahabat-sahabat tidak mempedulikan. Sahabat-sahabat tidak mempedulikan. Tetapi ternyata baginda Rasulullah SAW mencari-cari, mana dia ini, mana dia. Kan? Yang lain-lain yang hidup ada.
Sedangkan dia tidak ada. Berarti mungkin dia matikah? Macam mana? Rasulullah tercari-cari. Rasulullah menyebut namanya. Kemudian sahabat bilang, wahai Rasulullah, kenapa dengan dia? Dia tidak Islam. Rasulullah bilang dia mengucap 2 kalimah syahadah. Ya dia belum solat, dia begini. Nah sahabat pertikai begitu. Tiba-tiba Rasulullah diam. Demi Allah, kata Rasulullah, aku menyaksikan malaikat sedang memandikan jenazahnya. Nah, para sahabat ketika itu terkejut. Nah, dia tidak solat, masuk Islam pagi tadi saja, bertempur, kemudian syahid dia. Tiba-tiba Rasulullah mengatakan, Rasulullah menyaksikan para malaikat sedang memandikan jenazahnya. Nah, sahabat-sahabat pun baru kelang kabut pergi ambil dia, keluarkan, letak di sisi orang-orang Islam, sisi orang-orang beriman yang syahid. Nah, ini menjadi dalil, ya. Menjadi dalil bahwa iman pada dasarnya luar daripada Islam. Hanya saja tuntutan beriman itu sahaja nantinya menyebabkan ya bersatu dengan bersatunya iman, Islam dan ihsan. Paham kah? Nah, pastikan kamu orang paham itu ya. Ini dasar-dasar penting. Jelas ya? Kan tahu? Nah, dalilnya, kita sebut sudah tadi. Orang itu tidak solat, belum solat dia. Dia cuma mengucapkan 2 kalimah syahadah. Nah, kerana dia mengucapkan 2 kalimah syahadah, orang lain boleh melakukan Islam, hukum Islam ke atasnya. Paham tak? Nah, jika dia mati, andaikan dia mati dalam keadaan yang dia mati dalam keadaan yang tidak ada siapa pun tahu bahawa dia telah mengucapkan 2 kalimah syahadah untuk dilakukan hukum Islam ke atasnya. Maka ketika itu apakah dia beriman? Ya. Di sisi Allah Subhanahu wa taala dia beriman. Hanya saja orang Islam yang masih hidup tidak boleh melakukan hukum Islam ke atasnya kerana tidak ada alamat, tidak ada tanda yang menunjukkan dia sebagai orang Islam. Ya, paham tak? Nah, itu maksudnya. Jadi pada sisi kita ahli ilmu, perjelas jelas ya bahwa macam boleh contohkan tadi ya. Nah, ini iman. Ini satu hal yang asing antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Betul? Ya. Tetapi apabila kita mau melakukan tuntutan iman, maka ketika itu baru ada yang kedua. Kita perlu berislam. Jelas? Ya. Nah, ketika kita berislam, ada tuntutan yang ketiga. Nah, kita perlu berihsan. Boleh paham kah? Boleh tengok kamu orang lambat saja akal pikiran kamu orang ya. Ini semua sekolah darjah 2 tak habis semua. Itulah jadinya. Orang suruh belajar bercinta buah pokok ubi, bercinta buah pokok pisang. Itulah jadinya. Lambat saja pikiran. Mimi kau paham kah? Betul kau paham? Nah, okey. Walid kalau Mimi paham, orang lain paham. InsyaAllah. Okey, jelas ya? Nah, jadi tadi boleh sebut tentang beriman itu satu hal yang asing. Okey? Nah, sekarang apabila kita mau melaksanakan tuntutan iman. Ya. Kerana di sana ada tuntutan, betul? Ya. Ketika kita mau melaksanakan tuntutan iman, maka berislam itu menjadi syarat. Ya kan? Apabila kita menjalankan tuntutan Islam, berihsan itu menjadi syarat. Nah, akhirnya berlakulah kesatuan iman, Islam dan ihsan, itu dipanggil tauhid. Ya, jelas ya? Itu dipanggil tauhid. Tauhid adalah kesatuan iman, Islam dan ihsan pada diri kita. Jelas ya? Nah, tadi boleh disebutkan tuntutan beriman, Islam itu Islam apabila kita mau menjalankan tuntutan iman, maka kita perlu berislam. Nah, tuntutan iman itulah yang disebut dengan iman ma'a adabil mu'minin. Jelas kan? Nah, itu matannya. Iman ma'a adabil mu'minin. Kita beriman dengan adab-adab orang yang beriman. Nah, adab orang yang beriman itulah berislam dan berihsan. Jelas ya? Nah, iman adalah sesuatu yang sangat subjektif. Betul? Iman adalah sesuatu yang subjektif, bukan objektif. Objektif berarti nampak dengan mata kita. Faham? Lina? Nah, iman itu sesuatu yang subjektif. Tidak nampak pada mata kita.
kau nampak imanku? Kau nampak? Ni, ku koyak dadaku, kau nampak? Nah, kalau ku koyak dadaku, kau nampak bulu dada saja, tahukah? Iman tetap kau tidak nampak. Itu kan? Betul kan Mizi kan? Nah, kalau koyak dada Mizi, nampak tulang rangka saja, tahukah? Hah? Faham Masyilah? Nah, kau nampak ke Iman Walid? Jadi kau nampak apa? Nampak Walid saja kan? Nah, pandai apa? Ya, betul. Nampak kan? Faham kan? Nah, iman adalah hal yang subjektif, hal yang tidak nampak. Yang menampakkan iman itu nantinya adabul mukminin. Jelas ya? Yang menampakkan iman itu nantinya adab orang beriman. Nah, adab orang beriman itu apa? Berislam, berihsan. Nah, itu adabnya. Paham, Faz? Kau belajar kasih betul, Faz. Kau belajar kasih betul. Nanti kau salah paham. Kau ikut Bangladesh itu, Syiah pun banyak di Bangladesh itu, kau tahu kan? Bashir Ahmad itu jangan-jangan Syiah dia. Okey, tiba-tiba Walid keluarkan perkataan iman ma'a adabil mukmin. Daripada mana datangnya ini? Kuat rantau, kau mau jawab kasih kuat bah. Tinggalkan suara perempuan kau. Kau kadang-kadang malam-malam jadi bomoh, nampak sudah suara lelaki kau tu, jantan tu. Nah, kasih kuat. Datang dari akronimnya Islam. Nah, sebut barantau akronimnya itu. Nah, rupa-rupanya dia ada di posisi pertama dia kan. Iman ma'a adabil mukminin itu nomor 1 bah. Berada pada alif akronim Islam. Alif, sin, lam, alif, mim. Nah, dia berada di alif yang pertama. Iman ma'a adabil mukminin. Jika kau beriman, kau perlu beriman dengan adab-adab mukmin. Nah, sekarang terjawab. Adab mukmin itu apa? Berislam dan berihsan. Terjawab sudah. Jelas? Jul, jelas Jul? Nah, kalau kau tidak belajar, kau pun tidak tahu Jul. Syukur pada Allah. Ya, sikit hari lagi, pitas itu kau yang paling tahu. InsyaAllah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Kau jadi imam masjid pitas. Sikit saja, kau perlu betulkan ra saja. Menjadi ra semula. Itu saja Jul. Lain-lain semua okey sudah. Nah, akronim kedua, Lina. Nah, tinggal kitab sudah. Kita pergi ke situ dulu supaya kamu orang mahir nanti mau cantumkan, ha? Nah, sin salamatul ummah wal musyarakah wal bilad. Nah, itu tentang apa? Nah, itu tentang tugas, tentang peranan kita sebagai orang yang beriman. Ya, tentang peranan kita sebagai orang beriman. Nah, perlu menyelamatkan ummah, itu termasuk diri kita. Kita perlu selamatkan diri kita. Ya, wal musyarakah, masyarakat kita dan negara kita. Nah, itu peranan, itu tanggung jawab. Ya, jangan kau beriman, kau pergi duduk dalam gua, kau sorang-sorang saja. Yang lain biar masuk neraka. Janji aku sorang masuk syurga. Nah, itu bukan menjadi apa ya? Bukan menjadi bagian daripada orang yang beriman. Karena itu baginda Nabi SAW bersabda, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Nah, itu hadis sahih. Tidak beriman kamu, kata Nabi SAW, sekiranya kamu tidak mengasihi saudara-saudara kamu seperti mana kamu mengasihi diri kamu sendiri. Nah, kau pergi duduk dalam gua, wirid, zikir, sembahyang, kau mau masuk syurga seorang. Nah, saudara-saudaramu kau biar masuk neraka. Nah, ketika itu Nabi bilang tidak beriman. Nampakkah? Nah, itu maksudnya. Maksudnya salamatul ummah wal musyarakah wal bilad. Nah, itu maksudnya. Kita mempunyai tanggung jawab, mempunyai peranan, mempunyai tugas menyelamatkan ummah ini. Menyelamatkan diri kita, menyelamatkan ummah. Nah, Al-Quran menunjukkan tentang itu. Apa? Ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuhalladzi. Apa ayatnya? Qu anfusakum wa ahlikum nara. Nah, itu dalilnya.
Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijarah uiddat lil kafirin. Nah, ayat itu Allah memerintahkan kita supaya jaga diri kita, jaga ahli kita. Ahli artinya keluarga, artinya masyarakat. Nah, kita belajar sudah. Ya, dalam konteks istilahnya ahli ada akrabin, ada ba'idin. Ya. Termasuk orang-orang yang mengucapkan dua kalimat syahadah itu sama seperti kita, itu adalah ahli. Nah, ini tugas kita. Paham kan? Nah, karena itu perlu jadi guru kamu orang, perlu mengajar orang supaya kita sentiasa berada di dalam perintah Allah Subhanahu wa taala. Mengajak orang lain kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nah, itu Mizi. Jangan kau pikir mau lari saja, aku mau kerja itu. Kerja apa? Jam bangkil dia mau kerja. Walid tanya dengan mamaknya, dapat kerja kilang bilang dia. Gaji berapa? Gaji RM20 satu hari. Masya Allah. RM20 satu hari daripada pagi 8 sampai 5. RM20 dianggap besar sudah. Si mangkil. Nampak ke pikiran dia? Nah, Walid kasih tahu dia RM20 orang tidak terima di sini. Sekurang-kurangnya RM60, RM50 sudah. Sekurang-kurangnya. Nah, tiba-tiba dia mau kerja dengan gaji RM20. Cerdik kah? Walid bukan mau mengumpat dia, tapi Walid mau beri pelajaran kepada kamu orang. Jangan berpikir begitu. Ha? Nah, dia menganggap itu sesuatu yang besar sudah. Nah, menjadi masalah sekarang, mamaknya tidak mau terima dia pulang, abangnya tidak mau terima datang kepada dia. Nah, kita mau buat macam mana? Lempar dalam laut kah? Kau punya pandangan macam mana, Mizi? RTMS pun tidak mau terima dia. Padahal perjanjian kita, sekiranya tidak tamat di sini dalam jangka masa kita, dia perlu pulang ke RTMS semula. Nah, macam Mizi, kalau kau tidak tamat di sini, nah kau perlu pulang ke RTMS semula. Nah, pening kita dibuatnya. Kita ada kemanusiaan di sana yang tinggi. Kita takut nanti orang gunakan dia. Kan? Letak dadah pada dia, kasih dia bawa. Dia tidak tahu apa-apa. Bom, kena. Kita takut begitu, Jul. Kau udah pikir kayak itu, Jul? Aku pikir, Wah. Aku takut orang menggunakan dia. Paham gak? Nah, dia tidak pikir, Wah. Tidak apa-apa. Walid kasih tiket kapal terbang, dia pulang. Macam mana pun. Walid bilang dia, kalau kau tidak mau naik kapal terbang ramai-ramai, aku catat satu flight kau seorang saja. Dia kasih tahu dia sudah. Hah? Betul kau, Walid? Iya. Nah, dia bilang, ditanya begitu. Betul kau, Walid? Iya. Kamu naik daripada mana, Akil? Kalau kamu naik daripada Bukit Selambau, aku panggil kapal terbang ambil kau di Bukit Selambau. Hah? Boleh kau, Walid? Boleh? Beritahu dia. Okey. Nah, tadi kita di mana? Jangan sentuh kitab lagi, nanti kita keliru. Selesaikan dulu tadi. Nah, kemudian salamatul ummah wal masyarakat wal bilad. Nah, yang ketiganya apa? Fas. Lam, apa lam? Nah, luzumul ihsan, melazimi kebaikan di setiap masa dan tempat. Nah, itu termasuk di dalam adabul mukminin semuanya. Ya kan? Nah, itu termasuk dalam bab ihsan sudah. Luzumul ihsan fi kulli makani wa zaman, membiasakan. Ada tafsirannya berbagai-bagai. Luzum dengan makna membiasakan, luzum dengan makna menyebarkan, macam-macam. Kebaikan di setiap masa dan tempat. Yang penting kita sentiasa buat baik. Setiap masa dan setiap tempat. Jangan buat jahat. Sekejap buat baik, sekejap kau buat jahat. Sekejap kau buat baik, sekejap kau buat jahat, begitu. Ya, buat baik. Tinggalkanlah yang namanya kejahatan di setiap masa dan tempat. Kan jelas ya? Nah, sila. Terus apa? Apa itu? Ya, apa? Alif. Okey, alif. Lepas itu apa? Nah, berusaha menjadi umat yang diterima. Nah, artinya apa? Artinya kita mempunyai proses tertentu supaya diri kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia sampai di akhirat. Ummatil ijabah, menjadi umat yang diterima. Nah, artinya satu usaha untuk menjadikan diri kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia sampai akhirat. Nah, artinya kau tidak boleh duduk diam. Kau tidak boleh kau tidak boleh bersikap seperti apa? Tidak boleh bersikap mementingkan diri sendiri.
Dengan ada kerja, ada perkara, ada proses yang perlu dilakukan supaya diri kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah begitu. Dan penerimaan itu bukan sekadar di dunia, bahkan sampai di hari akhirat kelak. Nah, itu semua kefahamannya jelas. Nah, terus Mimi, kau bila Walid mau tanya saja kau tutup. Apa? Iya, tahu sudah Walid mau tu bi husnil khatimah, tahu. Walid bilang apa? Nah, maut artinya mati. Mati disebut dengan kesudahan. Nah, ayat itu maksudnya adalah supaya kita mendapat kesudahan yang baik. Kesudahan yang baik itu disebut sebagai husnul khatimah. Nah, begitu, Pak. Kan? Nah, jadi pada keseluruhannya iman dengan adabul mukminin berarti kita sebut sudah tadi beriman dengan adab-adab mukminin, ada adab mukmin. Nah, itu artinya kita berislam, berihsan. Nah, pada keseluruhannya itu nanti membawa kita kepada kesudahan yang husnul khatimah. Paham kan? Nah, bermula dengan iman ma'a adabil mukminin, kau beriman dengan adab-adab mukmin. Nah, artinya apa? Artinya kau beriman, kemudian kau berislam, kemudian kau berihsan. Nah, itu nantinya akan menyebabkan kau sampai kepada kesudahan yang baik. Nah, sangat jelas itu. Faham ke, Mimi? Nah, Walid harap semua orang faham ya. Dan boleh tanya. Yang namanya belajar untuk ilmu, nah Walid boleh bertanya. Nah, yang namanya alim sudah itu tidak perlu Walid tanya. Jadi siapa yang tidak mau Walid tanya, kasih tahu Walid saya alim sudah. Walid tidak akan tanya lagi. Okey. Jadi itulah akronimnya Islam, dan Walid membawa akronim itu pada malam ini supaya kita melihat ya sisi pandang kita lebih terbuka ya, untuk melihat qaul yang sedang kita paparkan di sini, qaul yang rupa-rupanya hakikat iman itu adalah tasdik. Bagi ada beza ya, iman itu lain, hakikat iman itu lain. Iman, nah, rukun iman yang 6 itu. Iman, kalau kau maknakan dengan percaya, nah percaya 6 perkara itu. Kalau kau maknakan dengan yakin, nah kau yakin 6 perkara itu. Ya kan? Nah, itu saja. Nah, iman artinya percaya. Kau percaya kepada Allah, kau percaya kepada kitab, kau percaya kepada Rasul, kau percaya rukun iman yang 6. Kalau kau maknakan dengan yakin, nah kau yakin dengan Allah, kau yakin dengan kitab, kau yakin dengan Rasul, kau yakin dengan hari kiamat. Nah, itu yang 6 itu berarti iman. Tapi hakikat iman, nah itu lain. Nah, itu Walid jelaskan sudah. Nah, yang kita cari sekarang adalah hakikat iman. Nah, jadi ternyata iman di sana yang kita sebutkan iman itu tidak lebih daripada maklumat. Betul kan? Yang kita sebut sebagai iman itu tidak lebih daripada maklumat. Tidak lebih daripada ilmu. Nah, sebab itulah kita sebut iman. Ilmunya nanti nama tauhid. Padahal tauhid itu adalah ilmu bagi iman. Betul kan? Fiqh, ilmu bagi Islam. Tasawuf, ilmu bagi ihsan. Kita sebut ilmu. Nah, apabila dia disebut dengan nama ilmu, maka dia bukan hakikat. Paham kan? Dia bukan hakikat. Yang hakikatnya itu adalah sesuatu yang kita faham. Betul kan? Nah, kasih betul Mimi, kau nanti tidak faham, aku takut kau pulang nanti. Kau mengajar orang pun tidak paham, kau tidak paham, orang pun tidak paham. Lama-lama orang pening. Okey. Nah, sekarang kita jelas sudah ya, yang dinamakan hakikat iman itu tasdik. Nah, kita tambah saja. Kita tambah saja maklumat untuk pada malam ini. Nah, sempurnakan ini. Sempurnakan ini. Macam mana mau sempurnakan ini? Nah, kau perlu sempurnakan ilmu tentang ini. Ya. Kau sempurna ilmu tentang ini, kau sempurnakan. Jadi kalau kita susun ya. Nah, ini kita padam sudah. Kalau kita susun dalam bentuk proses,
Nah, ini dalam bentuk apa ya? Ini dalam bentuk sepatutnya kita begini, ya. Kalau dalam bentuk proses ya. Dalam bentuk proses. Nah, ini dulu. Sempurnakan pengetahuan kita tentang zat Allah, sifat Allah. Yang ketiga, af'al Allah. Nah, boleh tulis satu persatu ya. Yang pada hakikatnya ini disebut Allah saja. Nah, sempurnakan pengetahuan kita tentang Allah. Satu, ini A. Yang kedua, B. Sempurnakan pengetahuan kita tentang B. Yang ini tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khusus ya, sallallahu alaihi wasallam. Nah, sempurnakan pengetahuan kita. Ya. Sempurnakan pengetahuan kita berarti ilmu di sini, ini prosesnya. Ilmu di sini. Nah, kemudian datang kepada tahap yang kedua, tasdik. Nah, sempurnakan tasdik kita. Ini proses. Nah, kemudian tambat saja di hati kita. Nah, hati yang baru di sini, ini hati Walid. Hati Walid yang masih lagi anak turuna. Okey. Nah, ini satu pandangan ya, ini satu pandangan ya. Ini satu pandangan yang kita sifatkan sebagai ilmiah. Nah, ini pandangan amaliyah. Ya, pandangan amaliyah. Nah, kita cari ilmu tentang ini, kita belajar tentang ini, kasih paham. Faham zat Allah, faham sifat Allah, faham af'al Allah, semua berarti kita faham tentang Allah. Kemudian kita belajar tentang Nabi, kita faham tentang Nabi. Nah, fahaman ini kemudian kita ikat pada tali-tali tasdik ini, ya. Dan kemudian kita ikat pada hati kita. Nah, beriman kita. Clear? Boleh nampakkah? Nah, jadi kamu orang notakan ini bilang amaliyah ya, proses amaliyah. Cantumkan di situ. Ya, dan yang ini dipanggil proses ilmiah. Ini ilmiah. Oke, mudah-mudahan pelajaran malam ini sangat memberi manfaat ya dari sudut perkembangan pemahaman kita. Kita pun terhenti kitab setakat itu saja. Maka atas qaul inilah, nah, berhenti di qaul itu saja. Nanti besok, hari lain kita sambung, minggu depan kita sambung qaul ini lagi. Nah, jadi jangan kasih Walid ulang banyak-banyak kali, kamu orang PK. Ya. Wallahu a'lam. Silakan. Iya. Kalau dari sudut ilmu memang macam tu. Tapi kalau dari sudut proses, sudut amaliyah yang kita bincang ni, tasdiqun nabiyyina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi kulli ma alima muji'ahu bihi min ad-din bidurarah, yang dalam teks matan tu. Kita nak menerima Nabi sebagai terima yang sempurna. Tu. Jadi barulah nak terima Nabi secara sempurna. Macam mana kita tak tahu tentang Nabi? Barulah kita belajar tentang Nabi. Bila kita belajar tentang Nabi, kita akan belajar melalui sifat-sifat Nabi. Itulah siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Itu. Sama juga kita belajar tentang Allah. Kita nak tambat Allah tu pada diri kita. Zat yang maha agung ni nak tambat di dalam hati kita. Nak tambat macam mana? Kalau kita tak faham tentang Allah. Nah, nak faham Allah SWT, kita pun belajar zat, sifat, af'al. Begitulah. Macam mana? Yes. Baru kita boleh, sebab subjektif. Subjektif artinya pemahaman tu yang kita nak tambat di dalam hati kita. Bukan objektif. Kalau objektif senang je. Sembahyang rukunya 13. Jadi 1 apa 2 apa 3 apa kita ikat yang tu di dalam hati kita. Allahu Akbar, selesai masalah. Tapi yang subjektif ini menuntut kita faham. Kalau kita tak faham, kita tak boleh nak ikat dalam hati kita. Faham menuntut kita belajar. Sebab itu orang tak belajar, dia tak akan faham. Belajar mengikut mana pula? Apa kena mengenai? Lah, Allah suruh belajar. Nabi belajar macam kita belajar juga. Cuma bezanya, cara kita, Nabi secara Nabi lah. Tapi nama kata belajar, Jibril mengajak Nabi SAW. Apa dia? Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhanmu. Dia sebut Tuhan tu saja, kita pun timbul pertanyaan, Tuhan tu apa? Itu belajar lah maknanya. Kita pun cari Tuhan begini, zat, sebagainya. Ada kan?
Yes. Supaya kita dapat menerima Nabi dengan sempurna. Dia simple je sebenarnya. Terima Nabi dengan sempurna artinya terimalah sifat-sifat Nabi yang kita dah sebut tu. Itu je. Cumanya dari sudut ilmiah tentang Nabi itu pun saja panjang berjela lah. Kalau berdasarkan kepada teks ilmu ni. Kita bukan nak kira hak panjang berjela tu. Kita nak kira hak kita boleh ambil, faham dan pegang. Tambat di hati kita. Itu je lah. Clear lah? Baik. Kau mau tanya apa sila? Nah, kau tengok saja Walid begitu saja. Nanti marah mama, tahukah? Kadang-kadang dia marah bahawa orang tengok-tengok Walid begitu. Okey. Kau Mimi mau tanya apa Mimi? Tiada. Nah, kau fikir siap-siap Mimi. Kepala lembu ada 5 biji. Kita mau buat apa? Kau fikir apa? Mimi yang fikir itu. Orang lain jangan fikir. Nah, ada soalan lain? Ada soalan kah? Kau ada soalan rentau? Jul, Bang Jul, kau ada soalan ke Bang Jul? Bang Jul, kita kasih offer. Kami pakat sudah dengan Cikgu Subi. Kalau mau menikah, kau menikah dari sana, bawa balik sini pun okey. Betul kan Cikgu Subi kan? Nah. Kau pun mau catat satu flight untuk kau kah? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma hdina as-siratal mustaqim. صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.